Yanına mı doğru Ya işte? al. Yanlış. Niye? Alma yaz. Yaz. Di klima te sam ovako glavom sam. Ovako, Mislim, isto, čemu klima? isto ko moja rahmetljena ona kad me gledala na priredbi u osnovnoj školi. Isklimala, jel tako? Isto ko moja rahmetljena ona Ali na ulazi, ti priredbi u si tu da osnovnoj školi. zabavljaš ljude. Svi ćemo tebe gledat. Ali dobro, to je bilo zanimljivije kad bi svi stvorili neki performans i kad bi igrali. Bilo bi ljepše i zanimljivije. Koju ćeš pjesmu? Čekaj, koja me... Sad čekaj, da mi je neko što... Gdje mi se digni, gdje mi se... Evo ja ću pustiti. A Aj, ne. što? Malo mi da dođe malena, tamo gdje su noći kad ne val, samo mi da Neću. prođe kao san, Paris, Lyon i Milan, jedan dan da ti Ubijam dam, samo ljubav da ti dam.